Azul, ansuf ɣer la chaîne YouTube Jardin Potager Kabyle Tibḥirtin. Am akken tuɣem tanumi, d la chaîne i d-yettawin ɣef uẓu d tselqim d lxedma n tebḥirin s umata. La vidéo n wass-agi, ad tt-id-nessekles i wakken ad nefres kra n tḥebelmellukin. Déjà ferseɣ-d kra, ad twalim amek ad tt-id-nefres. Tḥebelmellukin nezmer ad tt-nefres si le mois de juin alma d le mois d'août. Donc yeḥma lḥal, gzem ɣef yiman-ik. Xaṭer ma d yella akkenni yeḥma ara lḥal di ccetwa neɣ jamais tettucba, xaṭer tettdéveloppi lehdakat, tesɛa les champignons. Alors ma yeḥmu mliḥ lḥal, ad tt-nefres normal. Ahan, ferseɣ-d tahi. Timtit s leɛqel, s leɛqel. Lmeqs dima ma tgezmem lǧiha-agi tabelbaḍt, ad tt-tettarram ɣer ttejra. Lǧiha-agi tazurant ad tt-id-tettarram ɣer berra, xaṭer lǧiha-agi tazurant ma ulac d aselfeɣ i tesselfeɣ. Tagi d alqam. Ya, tagi. Rnu-d ar tagi, ṣubb-d, ṣubb-d sya. Wagi d alqam, leqmeɣ-t février-nni iɛeddan. Wagi leqmeɣ-t à l'anglaise compliqué. Ata, filmi-d dagi, qerreb-d ciṭuḥ. Ata. Ata, wagi à l'anglaise compliqué, i t-leqmeɣ le mois de février. Yak. Ata. هذا الهوا، هي تسناوي. Tagi d timeɣrusin, tibexsisin. Tagi d plaqueminier. Ad nurwent. Tigi farsent dayen. Anda mazal-iyi tagi? Filmi-t-id ciṭuḥ ad yeddu. Ad teddu. Ad teddu. Iruḥ, dayen yettṣeḍḥi uqjun-iw. Ahani, s wakka, newweḍ-d ar taggara la vidéo. Tanemmirt i yigad ay yettlaykin. Ma yella tamawt i tesɛam, arut-tt-id di les commentaires. Qqimet di talwit. I yigad ur nabuni ara, ad sen-nsuter ad abunin. Qqimet di talwit, war tufat.